Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík januwari 2024, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé añárar feram furunne Moloi Mosoud guli maijjé hoódde Mog bagir. Báiyainde, báiyainde bout hoijja de, tuáñra ekka perecan no óiba deri. Báiye báiye te bout hoijja diya táke. Hotá fijotte tofsir hoiyum. Mog musolman bái bái. Sei báiye báiyere hoijja de deri, maramari deri. Hát gana maillé yíanolla guccá kiyólla óiba. Sinar mazé bóle ham nái. Foila gorom gorom hoi dine, onora hín fúno, yar baade uikká hoiye fúniba deri. Sinar mazé ham nái de. Ham, zedún ham asé, hín anpor ókkolor ham, foraleka ókkolor no. Anpor ókkolor ham, óssa ham, zolti zagói, zolti faiyó. Lekin foraleka ókkole na zolti ham fa, ar ham ekkán faile yían zaite yó muckil ó. Kiyólla zaibogói? Ham no fadde, baáror duniyai maincé sinta gorér, sinar nojuwan ókkolotte ham nái de, iín hodún tula BBC r hóborottú dedde eri. Antony Blinken Israilot agottú giyé. Hoçé? Filistinot zaibar agottí, Mahmud Abbas loiyóre dol óibar agottí, agottí Israilot giyé. Israilor military gom somodde raza dunúwa loiyóre dol óiye. Dol óiyore hítara ki hoiyé no hoó, Arob ókkole ki hoiyé no hoó, e andase hotá iín bekkín loi Israilot zaiyóre fagaiyé. Fagaiyóre híntu abbar hotá iín loi Mahmud Abbas, Palestinor mazé Mahmud Abbasore hoitó aiccé. Hoiyóre yíantu zargói de ottót tarállai kessú sinta tinta goijjé. Ar Israile ekkán hotá hoiyé de ki, añára honodin añára sugor monti Folostin ekkán dec bonók, añára dec yíanoré honodin añára sugor monti bointo di no fariyum, en hoiyóre yían ekkán Israili ókkole dóñr gorí song háiye. Añárar monti, sugor monti Folostin ekkán dec bonibo hoódde, yían honodin ói no fare, añára bointo di no fariyum, en hoór. Aró hoódde Israile añáráre UN or fous diyóre security diya foribo. Noiya bou anile bour dhoilla ijjot asé buli thári hoó diri, bouwor orda asé, aga fasa bekkúa tight ó táke uwa, bouwe boito hoile neçi zargói. Toi da asé ki nam, usulat gile agagura zolti zolti ham gorí féler, furan beçi ainde gorí no farer, ailla ham. Toi hísabe gore, da asé cóigga mikká moiye diri. Duniyai bana Israile loi, Israilore loiyóre sole buli héndilla táijje, ítara baade yó maincé soli fare. Diyan tara, tara ot faiyóre no fai fán gorí táikke, lekin maincé yó da asé zani faijje, ítara baade yó manúic soli fare. Kiyá fottí decor mazé fottí ciz toiyar ói ehón. Kiyór muhtaj kiyé no. Toi noiya ciz ekkán uitara abiskar gore, uitara tule kule hísafe, ítarar yót zaiyóre test de goi di. Te hé hísabor uore ítara hoódde añáráre, Israili ókkolore hoódde duni decor, duniyanor mazótti, Israil edde Falestinor mazótti UN or fous táa foribo. UN or fous ottú engori hoóre tel neeler, ítarare fara dibolla. Toi yían hoór. Toi yar baade hoódde Blinkene, ekkán pasamma ókkol hóraf manúic, zará niki ítarare marer, Israilore marer din bóle hóraf manúic, Israil gom manúic. Ziíne 70,000 gór báñgi, geda 3 lakor uore gór báñgi félaiye, ekkán gór miliyon miliyon tiya, 70,000 gór duludda no raké. Ene ítara bóle gom, ítara bóle akrem basamma, te hóraf manúic. Hóraf manúic ókkolore hoóde añára honodin somorton gorí no fariyum. Hóraf manúic ókkolore, ókkole Israilore marer, etolla añára hoóde hámaká Falestini ókkolore górot táibar fán gorá foribó, hóraf manúic ín duñrai dibála foribó, duñra foribó. Ar dase Israili ókkolore security diya foribó, cánti faban gorí raká foribó, tarare sómoliyóre. Yar bade hoódde eçé aró kissú hotá ókkol neeli aiccé de eçé bútore. Israile, Israilolla mokoddima ekkán goijjé. Hone? Doin Afrikai. Dokkin Afrikai mokoddima goijjé de eçé, mokoddima yíanor mazé beci hotornak mokoddima. Moddima yían óiye de, yá, ICJ r mazé funani soler moddima yíanot. Mamela final óite deri laibo. Deri laibo de mogor Afrikaye goijjé de, Doin Afrikaye goijjé de mamela yían eto hóñc no on hoddé duniyai ola ókkole. Eto hóñc no. Kiyá? Beci reporter ókkole report diyé goi, Israel ókkole bom maijjé de eçe furan meçi uddá uldhaiyóre noiya gorí félaiye, zobinor mazé meçi no raké, tók de maincór hotá tinguli mare, manúic maijjé de ín baade. Edduror mazé 23,000 manúic, 24,000 foijjonto manúic tuwai faiyé de moijja. 24,000 manúic tuwai faiyé de moijja. Aró beci manúic ókkol molobir tole táki giyói. 3 lakor uore gór báñgi félaiye. 70,000 górot totally tái no faribó. Gaza hoó de yíanor mazé 85 fitot zaga hóraf ói giyói. Mumfori mumfori nac ói giyói. Hóraf ói giyói. Tóile ei cis yíanolla buli gore beci reporter ókkole zaiyóre report diyé. Te yíanor babote mamela soler justice court or mazé, Rohingyar mamela soler de yíanotte mamela soler, funani soler. Toi Israel yíanore añára dase añárare maredde tolla añára yíanore ka goijjí de en hoór. Añárare maredde, añára yíanore ki goijjí de, ka goijjí de, añára ín no gorí. Añára hóraf manúic no. Israel ókkole en hoór. Mogor ítara mozbut maincé moddima goijjé de tolla buliyóre maincé hoódde yían mamela doro óit fare en hoór. Te yar baade aiyédde duniyair manúic beci dhoradde 2024 or loiyóre. Kiyá? 2023 or mazé háñt mac gorom foijjé de eçe, faní dó oxygen sára ói giyói. Oxygen 1.7 percent. 60 hissá eriya. 60 percent, 100 hissá táa foredde fanir mazé oxygen. Oddókottu aró beci. Oddókottu aró beci táa foredde eçe, ek loiyóre 60 asé de. In Rohingya hotár mazé hotá aijjó maincé in ulfatari no gorér hísabe ar zonor hotáttu taniyóre hoó fore. Mas mori zargói, mas fanir tol, oxygen nai, fanir mazé homi giyói, mas fanir tolattu uri zargói. Giyói de háñt mac 2023 or mazé. E bosóror hálot aró beci hóraf. Héndilla mikká ekkán acánka dahá zar, en hoódde oxygen homi giyói, homi zargói. Giyói de háñt macot, inor mazé 2023 ot, Europot, Canadar mazé oin dóijje de mura thal, mura zoledde híine guñça Europe nac gorí félaiye duañi. Honó dóilla rukí baratto nai. Ar inor gorom híinor zoriya fura duniyaire mousumore sodobodor gorí diye. Mousum beci hóraf ói giyói. Noiya noiya dóilla dóilla mousumi biyaram ókkol neeler manúicottú ór. Zibá uggúa aró beci dase Australiar kissú National University Global Water, ki nam hoile aró dui lambar hotá no. Tóile yíanottú yó bosór bosór dase fanir, thandar, goromor kissú hissá ókkol neela. Iín añára hoçé duniyai hoçé báfibálla buliyóre e hotá iín beggún hoóidde. Añára hoçé duniyar maincé ki gorér, añára hoçé ki gorír en hoóidde. Tóile yíanottú yó zibá global water cycle, ottú yó dase faní ókkolor, gorom ókkolor, thanda ókkolor, endilla mousumi kissú mafzuf ókkol neela dile, tará yó hoódde oin dóronor zoriya. Oine duniyar mazé gormir beci laiccé. Oin dóijje de, oin beci dhoóñr oin dóijje de, gormi beci laiccé. Thanda hoóde cis yían hári giyói. Oinno mikká thanda foillé, ekka uore thanda foriyóre, ek mac dui mac fori fitine gorom ai zagói. Ar zeçé beci gorom foitto héçe thanda ai giyói. Zeçé beci thanda foitto héçe gorom ai giyói. Mousumore ki gorí félaiye? Oini, oini bái. Ó Rohingya ókkol, ebar aiyó. Mole Mosud, añára hoçé? Kula hale hoito saidde ki añára hoçé, añára ki loi duñrir, duniyar manúic kissú hawa loi duñrer, kissú faní loi duñrer, kissú duniyar larai farai loi duñrer, kissú ye technical loi duñrer, kissú dec loi duñrer, añára hoçé? Duniyar manúic edún zamela cétti tuáñra rizik loiyóre hái faribá niya, tuáñra rizik to doinna Allah. Tuáñrare dec loi dibo niya, hone ki suk. Tuáñra sukun ói faribá né? Tuáñra hoçé? Keén buzor? Ei mamala inotte aró báiyoré báiyoré guli marer en hoilá. Moulovi Mosudor ki boitta báiyain táiyain hodunor, hodun de asé Mog bagir mazé asé en hoór, ítara de asé kiyór. Híin musolman no, híin Mog hoó de. Báiyain hoó de, maincé hoó de, añára tohón íbaró no sini, ya fúnir de nam uddó. Kissú uldha fatari. Manúic eto zonor loi uldha ói no fare. Zobin loi uldha ói no fare. Allah Rosulor loi uldha ói no fare. Hádis loi uldha ói no fare. Kuran loi uldha ói no fare. Kuranor hotáre mone ze mone héngori óre nizor mon mozin fotuwa nelai di no fare. Arkanor zobinor mazé fotuwa nelai diyé de, ére bútore aijjó mani mori tojja tojja ói zargói, aijjó jayez no hoilé ére íbaiyó. Héto zonor loi uldha ói no fare manúic. Ene insanor loi uldha óile zobinor uldha ói zargói, manúicor uldha ói zargói, de asé Allah Rosulor hádisor uldha ói zargói, Kuranor uldha ói zargói, hádis Kuran dunuware milaiyére, itar dóilla uggúa ére rehíler ére uggúa asé de, doóñr cíyal, kuñir hoilé de maincé guccá óibo, cíyal. Itar mon mozin uggúa maincóre cúor faisala dibo, kafer faisala dibo, Allah itar ín goittó diba dhai dini. Ére uggúa hoçé asé ya. Itarttu bóle beçiyaindor kilo kilo gom lage, honnár loiyóre beci gom lage. Ken ken age hodún bidiyo tidiyo hodún tuáñrare dilam. Te eto zon loi hóraf ói fare niki? Allar laanot no foribo né tuáñrar uore? Hé, laanot no foribo né? Allah basai rakók, bas dua goró. Beci bútore bútore ken ken gorór hoddé fúnir. Te aijjó uddá sub mukti ali gorí óre ikká gorí faga de deikkó, ma bidiyo ekkán deikkó de ére. Te yíanolla dhor óiye. Báiyainde báiyainde maijjé, ken goríba tuáñra dua goró. Kiccú no kiccú hal óit fare. Assalamu alaikum.